Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi bersama Hightex. Kali ini kita akan melakukan upgrade SSD NVMe kepada laptop HP 14S. Nah, ini langsung aja kita lepas dulu karet penutup bautnya, langsung kita lepas lagi baut-bautnya. Ada atas sama bawah ya karetnya. Nah, sama ada baut 2 di bawah juga. Nanti di bawah karet yang satunya itu ada baut 1 lagi. Jadi totalnya yang karet dekat engsel itu ada 3 baut. Nah, yang di bawah ini ada 1 baut. Nah, kita lepas semua. Untuk speknya ini adalah HP 14S Core i3 Gen 8, RAM 4GB, sama harddisknya 1 tera. Nah, ini mau kita upgrade tambah SSD NVMe 128GB. Nah, ini kita buka casingnya pakai alat congkel buatan sendiri, pelan-pelan, tidak usah buru-buru. Jadi nanti rencananya adalah SSD yang NVMe 128GB itu khusus kita jadikan tempat buat menjalankan Windows dan aplikasi lainnya. Jadi khusus dijadikan drive C aja. Nah, ini udah terbuka casingnya, bisa kita lihat ya teman-teman. Kita lihat di sini masih ada slot RAM yang kosong. Jadi kalau kalian mau upgrade tambah RAM-nya bisa. Kalau untuk bawaannya adalah udah 4GB ya, DDR4. Dan ini kalian bisa upgrade tambah 4GB lagi biar bisa jadi 8GB. Atau mau dibuat 16GB, 8x2 juga bisa. Oke, langsung kita siapkan SSD NVMe nya. Nah, bentuknya seperti ini ya, kecil, kapasitas 128GB, merek RX 7. Kalau kalian beli di online mungkin harganya dapat kisaran 200 sampai 300 kemungkinan. Nah, langsung kita pasang SSD-nya pelan-pelan. Nah, udah terpasang ya, sangat mudah sekali teman-teman. Dan perlu diingat kalau kalian ingin menjadikan SSD sebagai sistemnya, kalian harus install ulang lagi Windows dan aplikasinya dari awal lagi. Nah, jadi SSD khusus buat Windows dan aplikasi tetap harus, setelah kita pasang tetap harus kita install ulang lagi. Nah, langsung kita pasang casingnya, kita pasang semua baut-bautnya. Nah, ini rencananya nanti akan saya install pakai Windows 11 pakai Windows 11 ya, yang terbaru. Nah, kita pasang baut-bautnya. Untuk baut yang di luar dari karet tadi, yang 2 tadi, nanti biasanya bautnya lebih pendek ya daripada yang di bawah karet. Jadi kalian jangan sampai keliru masang bautnya. Untuk memasang ini enggak ribet ya teman-teman, sangat mudah sekali. Yang penting habis ini kalian install ulang dan performanya bisa meningkat 2 sampai 5 kali lipat dari nggak pakai SSD ya.
awalnya pakai harddisk saja, nanti pakai SSD bisa meningkat 2-5 kali lipat tergantung jenis SSD yang kita pakai. Nah, ini kita pasang karetnya lagi, kita pastikan rapat ya, casingnya tidak terbuka, kita pastikan dulu semuanya rapat. Nah, oke, udah mantap. Begitu ya teman-teman, cara ya upgrade SSD pada laptop HP 14s. Terima kasih.